Сывлӑх сунатӑп. Эфирта пичет тишкерӗвӗ. Чӑваш Енре ҫак эрнере пичетленнӗ хӑш-пӗр материалсемпе паллаштаратпӑр. Пурӑнмалли ҫуртсене тӗпрен юсасси юлашки вӑхӑтра чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Ку эрнере хаҫатсем ӑна туллин ҫутатрӗҫ. Республикӑра пурӗ 5000 ытла нумай хваттерлӗ ҫурт пулсан, паллах, вӗсенчен чылайӑшӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ. Ҫавна курах «Чебоксарские новости» хаҫат уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрчӗ ку темӑна. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирттернӗ канашлура ҫуртсене тӗпрен юсас ыйтупа хивре калаҫу пулса иртрӗ. Ларура ватӑсенчен юсавшӑн тӳлемен укҫа-тенке суд урлӑ шыраса илме хӑтланни пирки те сӑмах пулчӗ. Михаил Игнатьев ку тӗлӗшпе республикӑри ҫуртсене тӗпрен юсас ыйтусемпе ӗҫлекен ятарлӑ фонд ертӳҫине Олимпиада Епифановӑна ҫирӗп асӑрхаттарчӗ. Ватӑсен тӗлӗшпе пуҫарнӑ тавӑҫсене кӑрлач уйӑхӗнчех судран каялла илмелле пулнӑ. Эсир вара ҫак ыйтӑва пуш уйӑхӗччен тӑсса ярса ҫынсене ахалех пӑлхатрӑр. Ҫивӗч ыйтӑва куллен сӑнаса тӑма Михаил Игнатьев общество организацийӗсемпе политика партийӗсене те чӗнсе каларӗ. Сӑмахран, «Единая Россия» парти ҫурт-йӗр хуҫисемпе тата коммуналлӑ хуҫалӑха тытса пыракансемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме пултарнӑ пулӗччӗ. Ҫапах ҫуртсене тӗпрен юсама укҫа тӳлессинчен камсене хӑтарӗҫ-ши? Кама ҫӑмӑллӑх парӗҫ? Тӗплӗнрех «Чебоксарские новости» хаҫатра. Тӗп юсав ӗҫӗсене Шупашкарти «Грани» хаҫат та сӳтсе яврӗ. Республикӑри юсав фончӗн ертӳҫи вулакансен ыйтӑвӗсене хӑй хуравларӗ. Хаҫат редакцийӗнче хӗрӳ лини ӗҫлерӗ. Журналистсем каланӑ тӑрӑх, телефон пӗр самантлӑха та шӑпланман. Хӑшӗ-пӗри шӑнкӑравласа ҫырлахман, ятарласа редакцие килсе ҫитнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарсене мӗн канӑҫ паманнине «Грани» хаҫатӑн шӑматкунхи кӑларӑмӗнче вуласа пӗлме пултаратӑр. «Хыпар» тата «Советская Чувашия» хаҫатсем трактор заводӗнчи лару-тӑрӑва сӳтсе яврӗҫ. Енчен те ҫитес вӑхӑтра ҫак концерна кӗрекен заводсен экономики лайӑх енне улшӑнмасан 9000 ҫурӑ ҫын ӗҫсӗр тӑрса юлма пултарать. Паллах, республикӑна кун пек малашлӑх ҫырлахтарма пултараймасть. Концернӑн Пӗтӗм Раҫҫейри предприятийӗсен йывӑр шӑпине ҫӑмӑллатас тесе паян кун, шел пулин те, Чӑваш Ен ертӳлӗхӗ кӑна тӑрӑшать. Ҫапла пулмалла мар ӗнтӗ паллах. Концерн хуҫисем мӗншӗн-ха ҫак ыйтӑва регионти е федераци шайӗнчи влаҫ татса парасса кӗтсе пурӑнаҫҫӗ? Ҫакӑн пирки «Советская Чувашия» хаҫатӑн ҫӗнӗ кӑларӑмӗнче вуласа пӗлме пултаратӑр. Ҫурт-йӗр строительствин темине «Про город» хаҫат та ҫутатать. Пуш уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра пулчӗ. Унта вӑл строительствӑпа коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗпе Михаил Минпе тӗл пулчӗ. Регионта строительствӑпа коммуналлӑ хуҫалӑх патшалӑх программи епле пурнӑҫланса пынине сӳтсе яврӗҫ вӗсем. «Про город» хаҫат федераци министрӗн шухӑшне пӗлтерет. Паянхи ҫӑмӑл мар экономика лару-тӑрӑвӗнче регион строительство комплексне аван ӗҫлеттерет, патшалӑх программине туллин пурнӑҫлать. Чӑваш Ен социаллӑ яваплӑха туйса ӗҫсене кирлӗ шайра тӑвать, халӑха ӗҫпе тивӗҫтерет, пӗлтерет Михаил Мень. Республика хаҫачӗсем Михаил Игнатьевӑн икӗ каларӑшне уйрӑммӑн палӑртаҫҫӗ. Пӗрремӗшӗ – хваттерсене туянаслӑх чакса пыни. Иккӗмӗшӗ – хулари микрорайонсенче ҫурт хӑпартас ӗҫре йывӑрлӑхсем пурри. Ҫакӑн пирки республика ертӳҫи уҫҫӑн калать. Анчах та строительство темпне чакармалла мар, тет Михаил Игнатьев. Унтан ҫапла хушса хурать. Строительство бизнесӗн пӗрре тӑваттӑмӗш пайӗ вӑл бюджет укҫи-тенки ҫинче тытӑнса тӑрать. Ку строительство организацийӗсене панӑ патшалӑх заказӗ. Хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫлакан строительсемшӗн вара ку вӑл питӗ пысӑк пулӑшу. Тӗплӗнрех «Про город» хаҫатра. Етӗрне районӗнчи Ӗҫ ялавӗ хаҫат вара Качикасси ялӗ ҫӗнелни пирки пӗлтерет. Тӑван ялне илемлетме тӗллев лартнӑ ентешӗ пирки каласа кӑтартаҫҫӗ журналистсем. Сергей Антонов пӑрахӑҫа тухнӑ кӳлле тасатать иккен. Ун вырӑнне ҫӗннине хута ярасшӑн вӑл. Кӳлӗ таврашне тирпей-илем кӗртсен пулӑ ӗрчетӗпӗр. Кайран вара ку вырӑна кӑмӑл тӑвакан кашни ҫынах килсе канма пултарӗ. Ҫав шутра хуларисем те. Тен, вӗсем ялта юлма шутлӗҫ, пӗлтерет ку истори геройӗ. Тӗплӗнрех Етӗрне район хаҫатне вуласан пӗлӗр. «Московский комсомолец» хаҫат Шупашкарта вӗренекен шкул ачин ҫитӗнӗвӗ пирки каласа кӑтартать. «Энергия» спорт шкулӗн вӗренекенӗ Данил Леонидов 16 ҫула ҫитменнисен хушшинче шашкӑлла выляса Раҫҫей ӑмӑртӑвӗнче ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ. Шашкӑлла хӑвӑрт выляс енӗпе вара вӑл иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Саламлатпӑр! Ҫынсем кӑна мар, сӑвӑрсем те ҫуркунне ҫывхарнине туйса илчӗҫ пулас. Чӑваш заповедникӗсенче ҫак чӗрчунсем ытти ҫулсемпе танлаштарсан хӗллехинчен чылай иртерех вӑраннӑ-мӗн. Ҫакна «Аргументы и факты» хаҫатра пӗлтереҫҫӗ. Ку вӑл, паллах, ҫанталӑк ӑшӑ пулнипе ҫыхӑннӑ. Специалистсем Чӑваш Енре ҫурхи ҫанталӑк календартен пӗр уйӑх маларах ҫитнине пӗлтереҫҫӗ. Кун пек ҫанталӑк ака уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче кӑна килмеллеччӗ. Вӗҫен кайӑксем те кӑнтӑртан иртерех килнӗ, сӑвӑрсем те ав ыйхӑран иртерех вӑраннӑ. Ҫапла тӗлӗнтерет пире кӑҫал ҫут ҫанталӑк. Хаҫатсенче вара вуласа пӗлмелли, тӗлӗнмелли татах та нумай. Вулӑр, пӗлӗр, тӗлӗнӗр. Тепре тӗл пуличчен.